Halleluiah. Nuam sang ei maw taw. Ina letsongte zong thupi sang ei, naupangte piaktak sang ei. Ei uliante a ding le dangte nga ding bel den ciang lo diam maw. Ina ready sak phot leng lo diam maw, deihtak ina. Ina, i mun i khamna hia le. Kei bang ina, i Christmas pawipi pen zani bang a sa phia le maw. Nuam sang ei, maw taw. Ina zani tak ahi zong ina a tuamtuam. Ina deihtak ina, pawi bawl ziahziah maw taw. Ina tuni zong bawl ziahziah, bawl lai ding. Amen. En tua ciang ina zani, ER khawng tung cih bang maw, a dam lo khawm mah ta se leng ina cidam ah, Pasian mai-ah, biakpiak kik theihna Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian hoihna pen lian hi. Amen. In haksatna om lo hi lo ina, tua haksatna teng kantanpih ina Pasian ina hong kithuahpih pen tua Topa hoihna hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Ina, khat veivei ciang ina, hih, khat veivei ciang kei tua a tamzaw tu laitak pen leitungah khangnote, ahih kei leh khangthakte, ahih kei leh i naupangte pen tei mahmah sa ing. Tei mahmah ina, amau thu pen tampi na za uh e, thu khawng tampi na thei uh. En tua hi ina ei nu le pate, ahih kei leh ei uliante sangah pen thu thei zaw uh e. Ahi a, thu na thei zaw. Tua ciang a sangkahna khawng pan a thuzakna na tam mahmah uh. Tua ciangah amau i thuzakte le ei company khawng pana i zakte kibang lo e maw. I kammal zak zong kibang lo. A thu zong na kibang lo. Ina tua ciangah naupangte pen, ahih kei leh khangnote pen, amau lai khawng zong tampi na sim uh, thu khawng zong news khawng zong na za, na ngai uh. Tua ciang thu tampipi na za uh ina, khat veivei ciang nu le pate pen hehpih mahmah kai ve. Ei nu le pate pen hehpih mahmah kai ve. Bang hiam cih leh hih a diakdiak hih America khawng ah pen naupangte ahih kei leh khangnote na nu le pa sep pen baih het lo e. Tampite lakah ci ni maw, a pattah zia, a sep le a bawl zia, a dang tampi gen kei ni ei. Kam khat gen leng, ahih kei leh thu khat gen leng, why hi lian ei ve. A sep mah pen tua va pai phei o ci leh why tawh hong pan lian ei maw, yes hi lo na why hi lian ei ve. Amah pen dotna tawh kipan e. Ina ei i neu lai pen, hih i khanghamte pen bang tawh dawng hiam cih leh yes aw leh, mate, a kileng sen. Ahi nga pen tu khangthakte ah pen amau aw cih tawh pan lo in, why cih tawh pan sa ei ve. A khuaisen tawh pan e. In tua ciang nu le pate pen why cih dotna bekbek ni khat a bangzah vei dawng maw, dawng zo ding. Tua pen nu le pa cih pen a baih lo hi. Hih dotna i dawng theih ding pen baih lo siang gen leng. Bang hiam cih leh i nasepna, i zakzak, ahih kei leh i sim laite, ei hun lai-a i sim laite le tu laitaka amau i theih thu kibang nawn lo maw, i cia amau pen khat peuhpeuh tua sem ding, ahih kei leh tua sem kei ding. Sem in i cih leh why, sem lo ding cih leh why not i lian e maw. Why le why not lian tawh tua pen nu le pate pen hong pei zo e maw. Baih lo hi. Hehpih huai mahmah hi nu le pate pen. Tua ciang naupangte khangnote pen khat veivei teh hi kei na, a tamzaw nu le pate pen hehpih ding hi hang. Amen. Tuni pen tawm khat khangnote focus pian nuam hang. Ina nu le pate pen hehpih ding hi hang. Amau hong dawng theih loh dotna pen dong lo ding hi hang. Tua leh lemzaw hi. Bang hiam cih leh nu le pate pen khat veivei ciangah why i cih, aw le i cih ziau ding, aw pai ning ei, ahih kei leh tua ci nawn kei ning i cih ziau theih ding pen amau tate na, mate, khangnote na i tua cih ziau loh ciang, i dotdot ciangah pen amau pen a lung a duai lo hi lo napi na, nasepna gim ta, tawl ta, lungamsa, luvaisa, mate, ci napipi, lutang napipi a nasep a kuan, no tate naupangte a ding khualna tawh ngap lo pipi pai uh ahih ciangah ei khangnote na nu le ta pen why, why not ci i thapai, i dot thapai ciang pen amah a lung ap beh ta hi maw. Tua ciang hong dawng nuam nawn lo zong hi thei, hong dawng zo lo zong hi thei. Ina a tua hong sinpia ta dih dih a, a lungsim bang ciang kicing nawn lo zong hi thei. Tua ciangah pen aw cih ziau theih pen khangnote na sin ding. Halleluiah. Aw le nu, aw le pa cih pen Pasian thu pen mang ziau theih hun pen om ding hi. Tua pen omsak ding hi hang. Amen. Amen. Hih dena i Lai Siangtho sim sungah Mary zong pen aw na ci ziau ahi ve. Amen. In amah pen bang na gen hiam cih kei nungak siangtho hi ing. Nungak siangtho i cih teh, a siangtho takpi cihna hi. Mate, pasal nei nai lo hi ing a cih teh, a pasal nei nai lo cihna hi. A yang tuhun ciang pen i khang pen kisia lo mahmah hi na, tuhun pen, hun pen, leitung paizia kisia lo a. Tua ciangah zato khawng i pai ciangah pen nang zi nei na hiam, pasal nei na hiam ci. Zi nei nai lo, ahih kei leh pasal nei nai lo. Tua leh a dotna a nihna pen ta na nei hiam? Ei mite bangmah i lungduai khol lo in ah, ahih kei leh i Mangpau zong tua zah pian nuamsa zuahzuah lo. Pau kam kitam lo ci ni. Ei pau a tam hang Mangpau i pau ding cia zum khawng i kikam tam khol lo. Kiheh nuam pian e maw? Zi nei, pasal na nei nai hiam ci, nei nai lo. Tua leh ta na nei hiam? A tua pasal nei nai lo bangci ta nei thei ding kia, a kisia nuam pian. Eng a pen hih a leitung paizia khat pen na tua ci lo mawk ahih ciangah, hih munah nungak siangtho i cih ciangah pasal tawh kei omkhawm nai lo hi veng man mah. Ahi hangah pen tua hi ciangah koi cih ta neih theih ding ka hiam? Vantung miten gen, tunglam panah sawl nai ve. Eng pen Mary in ah tua bang ahih leh cian na mang hi. Yes na ci hi. Amen. Huai cih tawh vantung mite na lung amsak lo hi. Ei khangnote na, why not i cih thapai ciangah pen, aw le i cih ziau ding khat pen tua why le why not tawh kah le i dawh lian ciangah pen nu le pate le tate kikal khangnote kizopna pen vaisah mahmah e. Ahi a leh in a lem ziau ding khat pen lem lo thei maw taw. In ah i ngah ding thupha khat pen kitan lawh thei. Tampi om hi. Tua ciah Pasian thu ahi a leh pen aw le yes i cih theih ding pen hih Mary nuntakna tungtawn panin a kimu thei. Halleluiah. Joseph zong tua bangmah a mangah Pasian a hopih. Tua ahih manin Pasian i zia i cih pen aw cih theihna hi. Yes cih theihna hi. Why not cih thapai det kei ding hi lo hi. Yes, Lord. Yes, amen cih theih ding. Amen. In ah tua pen tu lungdam pawi a le tu Christmas a i sin masak dinga ka deih khat pen aw le cih theihna hi. Amen. Khangnoten zong aw le ci thei ni. Ei uhamten, khanghamten zong Pasian in tua a cih leh pen hi thei mawk ding hiam? Mate, Abraham pen amah upna pa hi ven maw? Ahi hang pen Pasian in ah a tua cih ciangah pen Abraham zong thukhat ah a Sarah bang pen hi thei mawk ding hiam? Hi mawk a, khuaisin thapai. A tawpna Pasian in ah a kamciam tung tangtung pak lo ahih manin ah a nasemnu tawh ci ni maw? In ah Pasian kamciam ding pen Pasian i bawl ding hi napi in Pasian i na pen amau Pasian tang a nasep khak teh Ishmael hong suak. Ishmael hong suak cianga buaina hong kipan pah lian maw? Pasian i kamciam, Pasian hong piak ahih leh pen piatana lo napi in a, Pasian hong piak loh ei hanciamna tawh i sepkhaknate ah pen piatana om thei gige cih khat hong musak. Tua ahih manin Pasian ah a piang thei kei ding phial zong in ah Elizabeth zong pen kum teek ta, ahi hangin a ta nei thei hi. In ah hih takah Mary pen pasal nei nai lo, a piang thei lo ding tawh kibang, ahi hang Jesu nei veve. Halleluiah. Pasian pen a piangsak thei Pasian, a piangsak Pasian hi. Amen. In ah tua pen bangci ei khangthakte in ah, ahih kei leh Pasian in nasep zia pen a tua dan ahih manin ah ei ngaihsutna tawh a piang thei ding ah om kei mah taleh, a piang thei ding kibang, maca hi thei logical kei mah taleh ci ni. Piang thei ding kilawm kei mah taleh pen Pasian sem thei cih leh pen sem thei i cih ding kitangsam hi. Amen. Tua tawh hun hong paito in ah a Lai Siangtho bel ah detail sim nawn kei ni in ah, Abraham in ah Isaac ta hong neih tak cianga pen Pasian ngen kik ahi ve maw? A nget kik ciang pen ta khat bek a neihsun ci ahi ve. A Lai Siangtho sung maw? Ta khat bek a neihsun cin. Ishmael pen Abraham ta hi lo maw leh? Ahi ve maw? A question pen a ta cih leng pasal ta ahi ve maw? Numei ta bel lo, pasal ta, a ta mah ahi ve. Lai Siangtho sungah pen ei tu tun ciang pen i kha, bangci leitung paizia pen lady first cin ah numeite nambat khatna a kici ahi ve maw? Ladies first. Ang pen Lai Siangtho sungah bel ladies last zong hi lo, ladies a kisim lo hi lai ve maw? In a tua munah pen aman hih Ishmael pen ta a Pasian na sim lo. Amau na sim lo. Hih munah pen Pasian pen uang lua deuh lo hiam? A ta mah hi napi in bang sim lo hiam? Mi mah hi napi a, mate, a suan le khak hi napi a, cin a tampi vei kingaihsun. Kei bang ngaihsun ngei kai ve. Yang pen Pasian i zia i cih pen aman ama i sim bek mah, ama nambat sim dan bek mah a sim na hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitung paizia tawh pen na kibang lo ama Pasian i paizia pen. Leitung paizia tawh pen a ta nihna ding ahi ve. Second child. A yang pen Pasian i kamciam, Pasian i piciang Lai Siangtho tawh a ceh, i teh ciangah pen first child, first born child. A ta neihsun hi mawk ahi ve. In tua hi in ah Pasian i zia, Pasian i cih, Pasian i simdan le ei simdan kibang lo. Inah tua thu le late ngaihsun kawm inah tu laitak pen i zak le i muh tampite lakah khat pen bang hiam cih leh, ei mi sungah zong tampi om. Inah hih Mikangte lakah zong tampi om pen bang hiam cih leh, Jesu pen 25 ni hong suak hi lo ahih manin, ahih kei leh hong suak hi kici lo ahih manin ah, December 25 ni hong suak hi kici lo ahih manin ah, Christmas pen bawlhuai maw, bawlhuai lo cih thu tawh mi tampi buai ve. A za kha khawng, a sim kha zong tampi om ding. Ei mi sungah zong tua khawng kidong ngeingai, kibuai ngeingai. Tua ciangin ah hih Mikangte lakah zong tampi tak kikhuaisin ngeingai e maw, hih thu pen. A tu phingphing ciang ci dia maw. Tu phingphing ciang a, tua bawl, kum tampi a kibawl khin pen bawlhuai maw, bawlhuai lo. Bang hiam cih Lai Siangtho inah December 25 ni pen Jesu suah ni hi a cih lohpi cih lian ahi ve. Tua paulap e. A Lai Siangtho paulap bel i sin e, a Lai Siangtho i a om a paulap hi lo. Lai Siangtho a om lo paulap e. I telsiam hia? A hiang pen Pasian ei tapidawte pen Lai Siangtho sungah a om paulap diang deih. Tua sin, bang ci a, sansat diang deih hi. A om lo khat thu tawh kalsuan diang deih lo. A om thu tawh kalsuan diang deih. Halleluiah. Tua ciang Pasian in pen i sep ding, i bawl ding tampi tak hong lah om inah, a tuate tungtawnah i kalsuan ding pen Pasian deihna hi. Amen. Tua in hih Christmas bawlhuai le bawlhuai lo cih khawng ahi zong inah, tua thu tawh kisai inah, tawmkhat a diakdiak khangnote tampi in zong laisim a ukte bang inah tua dan inah amau zong ei nu le pate inah bawl ni, bawlhuai i cih man bekin tampi tak inah pen a tua Lai Siangtho sungah om lo le bang inah bawl se dih a cin a tua khuai bang ci a, tua ngaihsutna a tui khaw sawk e maw. Tua tampi tak na nei in tua pan hong pai toto inah tu le, Christmas bawl kul lo, Lai Siangtho om lo ahih man inah bawlhuai lo hi. Tua ciang Pasian mun khempeuh om ahih man inah bang ci a, biakinn khawng zong pai sese kul lo hi. Biakinn bekah om hi lo hi, inn ah zong om hi. Ahi a, tua ciang biakinn pai kul lo hi. Pasian pen na khempeuh thei ahih man inah thu i ngen kei zong aman thei hi. Tua ahih man thu nget kul nawn lo hi. A tawpna Pasian tawh kigamla ta. Lai Siangtho i hong sawl khempeuh tawh kilehbulh bang thei e. Tua hi ciangah pen i ngaihsutnate pen Pasian kiang kaikhawm kik zel diang. Tua pen Lai Siangtho mah bulphuh den diang. Halleluiah. Inah hih Christmas pen, tuni a i holim tawmkhat sung i holim dingah tua bang ci dia, i kikup, ahih kei leh i ngaihsut khop dingah hih Christmas bawl tawh kisai tua pen en suk masa nuam hang. Inah tua i et ma inah ci ni. Tua i et ma inah Luka a lian 2, 8 pan 20 sung. Inah sau pian inah ahi zong inah sim dih hiang. No zong na en tek un. Luka a lian 2 a neu 8 pan inah 20 sung. Tuucingte tungah vantung mite a kilahna thu hi. Inah zani zong sim hang. Inah nungkalin zong sim hang. I sim det maw. In tua en kik dih ni tu inah. Luka a lian 2 a neu 8 pan 20na sungah, tua gamah tuucingte gamlakah giakin amau tuuhonte zanin a cing uh hi. Topa vantungmi khat in amaute kiangah ding a, a kimkotah Pasian vang tang a, amaute in a kihta mahmah uh hi. Ahi hangin vantungmi in ah, lau kei un. Bang hang hiam na cih uh leh mi khempeuh adingin ah nakpi nuamna thu note kong zasak ding hi. Amen. Kuate ading cia leh, kua teng ading cia leh, mi khempeuh ading ci hi. Amen. Mi khempeuh sungah ei kihel hia leh, kihel hi hang. Amen. Mi khempeuh ci-in pen huam mahmah hi. In tua in ah tha hong pia mahmah hi kei. In tua ciang tu-in ah David khua-ah Topa Khazih ahi hong Gumpa in note adingin ah a suak zo hi. Note in bang limin thei ding ka hi uh hiam na cih uh leh, naungek puanin kitun a, bawng an nekna kuang sungah kisilhin a om na mu ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin vantungmi tawh vantung galkapte tampite in thakhatin hong kikhawm uh a, van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Kua tungah nopna om ding a leh? A deih mite tungah. Hi se hi. Dena pen mi khempeuh tungah, mi khempeuh, mi vom, mi kang, mate, mi san, mi dum, ahih kei leh mi lian, mi no, mi hau, mi zawng, mi khempeuh, all. In ah, hih a zomah pen, tua nopna pen kua tungah tung ding hiam cih leh, Mangpau bang leh inclusive mahmah hi ve. A hih a nihna pen exclusive leuleu. Bang hang exclusive cih ciangin ah kiciangtan leuleu. Bang tawh hong ciangtan hiam cih leh, kuate tungah ci a leh, a deih mite tung bekah a ci kiukiau se hi. Nopna pen leitung bup ah om hi napi in ah kua tungah tung ding hiam cih leh, a deihte tungah tung ding. Halleluiah. Tua i deihna lungsim hi a thupi pen. Amen. I deih ding thupi hi. Pasian pen hoih hi. Thei hi. Mi khempeuh tungah hoih hi. Ahi zongin ah tua i deihna lungsim, i neihna tungtawn Pasian ah thupha hong pia nuam Pasian hi. Amen. I lunggulhna hong deih Pasian hi. Tua khit ciang vantung mi tawh vantung galkapte tampi tak, sorry. In ah vantung mite a ciah, tua ciangin ah minthan ta hen, leitungah a deih mite tungah nopna om ta hen, nopna pen a deihte tungah om ding ci-in ah Pasian a phat uh hi. Vantung mite in ah vantungah a ciah khit uh ciangin ah tuucingte in ah eite Bethlehem khua-ah pai-in Pasian hong lah hih a piangsa thu va en ni ci-in ah khat le khat a kihopih uh hi. Tua ciangin ah 16na, manlangin pai uh a. Amen. Manlangin ah ci ni leh, manlangin ah pai uh a. Jesu suah ding pen manlang taka pai hi mawk hi. Hih amau i lunggulhna a lahna hi. Amen. A lah, a lunggulhna uh thupi hi. In ah Mary, Joseph le bawng an nekna kuang sungah kisial a, a om naungek a mu uh hi. A muh khit ciangin amau kiangah naungek thu kigensa thu, naungek thu a kigensa thu teng a zasak uh hi. Tuucingte thugenna zate khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh tua thute khempeuh ciamtehin a lungsim sungah a lungngai hi. A lungngai hi. Amen. Pasian thu a lungngai hi. Tuucingte in ah amau kiangah a gensa mah bangin a zaksakna, a zaksa, a muhsate uh khempeuh hangin ah Pasian min phatna la sa-in a ciah kik uh hi. Amen. Amen. Lungdamna tawh ciah kik hi. Lungnopna le lungdamna pen kuate tungah om ding hiam cih leh, a deih mite tungah tung ding hi. Amen. Amen. A deih mite tungah tung ding hi. In ah, den ciang a zom sim ni la. Hih lungdam bawl tawh kisai in ah, Christmas tawh kisai in ah, bawl ding le bawl loh ding, bawl ding le bawl loh ding kei in ah, bang hangin ah bawl huai hiam? Ahih kei leh bang hangin bawl loh phamawh hiam? Mate, in ah cih tawh kisai in ah tawmkhat ka kaihkhop in ah, pawlkhat ten bel nam nga om a ci tawh, nam sagih om a ci tawh, 12 om a ci tawh, tua taktak le bel tampi ei deih zahzah hang a tuamtuam tampi kikoih thei in cin maw. In ah tuate ken tawmkhat ka kaihkhop teng, ahih kei leh ken i kei ka bawl teng ci ni. Tua hong simsuk masa nuam ing. A diakdiak khangno ten hoihtak na ngaihsak leu cin. Nambat khatna pen bang hiam cih leh, hih Christmas pen i bawl loh a phamawhna a hang khat pen bang hiam cih leh, Jesu i suahna hi. Amen. Jesu i suahna hi. Suah hun hi. Hih munah pen suah ni. En, mihingte muini i bawl ciangin ah date of birth mate. In i suah ni a ni lian in ah bawl, a tamzaw in bawl. Ei hangin ah khat veivei ciangin ah pawlpi siate khawng ahi zong, ahih kei leh ei nu le pate mahmah zong pen i muini, ahih kei leh i tate muini pen weekdays, Monday, Tuesday, Wednesday khawng tawh a kituah khak a leh pen en i man hun ni khat kisen a bang ci a leh a muini pen Friday nitak maw, sangkah loh ni maw, mate, ahih kei leh Sani maw, Nipi ni maw, ci i man khat bawlsak hi a, bawlsak thei hi hang. In ah, hih munah pen a ni sangin ah a mi thupi zaw ahihna hong lak hi. Amen. In ah, pawlkhat ten ah a ni thupisak lua ahih manin a mi sangin ah a ni i thupisak zawk teh, ni bangzah ni in ah Pasian bia ding hiam cihna tawm ah kibuai to thei. Hih munah pen a ni thupi sam na ven a mi thupi zaw ahihna i phawk ding kitangsam hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah Mate lian 1, 18 pan 25 sungah pen Jesu hong suahna a kam, a tangtunna hong lak hi. Luka lian 2, 1 pan 20 den a i simnate hong kihel hi. Hih pen Jesu Bethlehem khua hong suahna tawh a genna hi. In nambat nihna ah pen kamciam thute, a kikamciam, kamsangte genna a tangtunna ahih manin ah hih pen Jesu suahna pen pahtawi huai in ah nak bawl mahmah huai hi. Amen. Isaiah lian 7, 14na sungah zong genkhol. Micah a lian 5, 2na sungah zong genkhol. Mate lian 2, 4 pan 6na sungah zong genkhol. Hih pen kamsangte genna khempeuh a tangtunna ahih manin ah a kum za tampi a pai a kitangtunna ahih manin ah hih pen thupi mahmah hi. A bawltak mahmah hi. Khat vei ciangin ah, hih mikang pawlkhatte in ah, ci mai ni, hih gam khangtote ah Christmas pen amau innkuan sung khawng a bawl ziau khawng zong om ta. A pawlpi ah zong bawl nawn khol lo e maw. In, sia lua hi cihna ahi lo hangin ah, a bawl bel hoih. Innkuan ah zong a bawl veve zong hoih veve maw, a bawl loh sang. In, hang zong ei a diakdiak ei Asia lam pan, ahih kei leh ei Kawlgam mite, ahih kei leh ei Zo mite ci bangin ah pen kilom bawl lai ci ni. Mailam hun ciang bel deih khang maw, tu a khang tampi pai leh. Ahi zong pen kilom bawl lai, biakinn khawng kibawl lai ve. In ah kibawl lai in ah, hih pen a koikoi bawl zong ci ni, a tawpna a nak bawl mahmah huai, a special huai mahmah ahih nang lak hi. In ah kei bang special sa lua ka hih ciang a, hih Christmas zepnate bang pen lakhia nawn lo e, ka inn ah. Hong hawh ten thei dih ve uh ci-in ah. Kum khat innkuanpih nu bangin bel lakhia ta ve bei ta ci-in ah. Kei lakhia lo, koih suak e maw. Lakhia nop lo man hi lo e maw. Amah i Jesu suahna, i lungdamna, i pawi pen kha 12 sung maw taw, a tawntung kum khat tawntung a, tua i phawkna ding cin kei bang lakhia nawn lo e maw. Koih suak e. Decoration nung kum a teng pen tu kum zang kik ziau e maw. In ah cih dan khawng in ah, i gen nopna bang hiam cih leh nak bawl huai lua hi. Halleluiah. Sum tampipi bawl a zong bei huai lua hi. I mawk ahi ve hi. Etlawmsak tuam e. Tua na hong phawksak tuam hi. In tua hi in ah, tua nambat nihna, nambat thumna pen bang hiam cih leh Pasian itna le amau hong hehpihna a kilatna hi. Hong suahna pen. Amen. Amen. In ah Johan lian 3:16. A detail sim nawn kei leng, Titu a lian 2:11. Tua ciang Efesa a lian 2:8 pan 9na sungah gupkhiatna tungtawn in ah, sorry, upna tungtawn gupkhiatna i ngah theihna pen hih Jesu hang bek mah hi. Jesu om kei leh tuate a mawkna hi. Tua ahih manin amah hong suahna limlim pen angtan huai in ah pawi nak bawl huai mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka phawk khat pen bang hiam cih leh ka pi a dam lai in ah, gamdang hong pai in ah, gamdang ah Philippines ah ka kawm lai in ah, amah, tua leh amah letsong pia nuam ka hi ve vua. Letsong pia nuam in ah, amah tawh tua Paula pa mi tampi tak ci ni maw, pawlkhat lawm le gualte tawh nitak a nekhawm nuam ka hih ciang vua, a mui nih bawlsak e. A mui nih bawl, pi na mui nih bawl ni e ci. In ah a ta teng tawh, ko a tu teng tawh, meltheih le lawm le gual teng bawlsak. A hang a pen bang ni bawl ding hiam cih leh weekend, a lem pen ni khat gel. In ah off day ni khat gelsak ka hi ve vua. In ah tua leh ka pi ka dot uh leh, na suah ni, na suah kum, na suah kha na thei hiam ci. A thu a bel passport khawng ah, matpong ten khawng ah bel i upmawh khat a kigelh ahi ve maw, a kikoih. A tua a kizang suak lel e. Aman pen thei nawn lo, a suah ni zong thei tuan lo, a kha zong thei tuan lo, a kum zong siang gen leng thei lo, a kilawm ding khat kiseh ziau a, a kizang suak e. Ahi a leh, in ah tua pen amau hun lai a pen a ciap lai om lo e, computer khawng lam lo, a lai dal lak kiciamteh lo ahih ciang a, hoih a sak lak kiciamteh ziau. A tua leh, tua pen a birthday ci-in ah, birthday cake khawng bawlsak in ah, letsong khawng pia in ah, thupha kipiasak in ah, thu ngen a hun nuam taka zang in ah, a lungkim mahmah hi ve. In tua pen ka bawl cihna uh leh ka lawp, a masa le a tawpna hi pah. In ah, hih dan in ah, tulai khangthakte dan in ah ngaihsun leng, a tua a man lopi bang hang in ah bawl na hi vuam, bang bawl huai hiam, huai vive a dot huai mahmah thu ka lei ve. A hang a pen tua ka bawlna hang un ah amah a lungkim. Halleluiah. In ah letsong tampi ngah beh. In ah aman thupha hong pia. In ah na hoih tampi kisem man hi. In ah mi lawm le gual teng, mate innkuan unification khat kibawl suak hi. Reunion khat kibawl suak hi. In ah tampi phattuamna om hi. I gen nopna bang hiam cih leh, hih a ni pen tua ni hi, man zaw tua ni, man lo zaw, ahih kei leh April kha hi phial zong, mate September kha hi phial zong ci ni. In ah khat teitei bel i bawl kul ci o. In tua i bawlna a kizang suak, zang suak i ciang ah, tua pen hih i bawlna pen a diakdiak khangnote in ah i theih ding ah pen, a ni hi ni ta kei leh i bawlna a thupi, i bawl ni sang i bawlna a thupi zaw hi cih tua pen a gen nuam hi. Halleluiah. Tua hi ciang a leitung bup a honkhia ding a hong pai Jesu i suahna, ahih kei leh suah hun, hong suak ahihna lungdamna, tua a thu pen pawi kham bek hi lo in ah, nisim in ah lungdam a kohkoh huai thu khat hi. Amen. Nambat ngana ah pen gupkhiatna hong piakna, gift of salvation ci-in ah. Gupkhiatna pen letsong hi, sum lei kul lo hi. Amen. Tuate a kamciamna, a bulpi hong paina. Nambat gukna sungah pen, bang phattuamna om lai hiam cih leh, hih Christmas i bawlna tungtawn ah, ngeina hoih khat, tapidaw ngeina hoih khat a kibawl lai hi a. Tua ciangin ah, hih bangin ah khat le khat kilawmtakna, fellowship na mate, Lai Siangtho sungah khat le khat thu um mite kithuahkhopna pen na mangngilh bawl kei un, na kithuahkhawm un a cihna tawh kituak mahmah hi. Tua ciang sagihna ah pen, hih Christmas hun i cih pen bang hiam cih leh, itna lahna hi. Halleluiah. Itna lahkhiatna hi. In ah, hih Christmas tawh kisai tangthu a kigen ciang tampi tak a tuamtuam in ah, tuate khat a tomno cik khat, a tom thei pen ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih bel i lian, i lak lian a bel om khol kei na, zan vak khong i pai ciang pen mawza, mawza Christmas mawza ci mawk dia maw. Tua om in a tua mawza sungah pen bang kikoih a leh, chuchin khong kikoih ven maw. In a hiah sai khong zong kizuak zi dia ven. In a tua hi a tangthu khat ci ni, a tangthu pen a tuamtuam, version tuamtuam khat cin. Tuate lakah khat pen bang hiam cih leh, Saint Nicholas a kici mi khat ci ni maw. In a tua Pasian thu um khat ci ni, Pasian thu um mi khat na om ci uh ni dang a. In tua hun laitaka pen ama omna khua, innkuan khat om in a, tua innkuan khat ah, innkuan khat in a tanu nih nei. In a hianga tua a tanu nihte pen pasal a neihsak ding cianga amau a ken ding uh, a kensak ding uh suak ve maw. A kensak ding uh dowry ci in a, tua a kensak ding uh sum nei lo zawng lua. Tua cia pasal neisak zo lo. In a a pasal ding zong om kei ta. Hiang amau a kensak ding bangmah om lo. In a lungkham mahmah om laitaka pen tua thu pen hih Saint Nicholas, Nicholas mah kici lo maw. Tua Nicholas in a a zak ciangin a pen bang sem hiam cih leh, zan cianga pen a inn tung khu, a inn tung ang kahto in a, tua cianga tua chimney ci in a, tua meituahna phual suak ve maw, meituahna zawn ah tua a tung pana suai tangte ci ni. In a a mo khak nading uh a nei lo. Tua a mo suai tangte pen, suai pawlkhat pen khiatsuk. Tua a khiatsuk leh, tua mizawngte ci pak ni. Tua mizawngte innkuan hi a mawza uh suak ve maw. A mawza uh mei sungah bangcia a keusakna, tua a mawza sungah kiasuk. Kiasuk in tua a et uh cianga pen suai na om. Eh, hih suai lo maw, koi pan pai diam ci zong mu lo. In tua le tua a suai pen zang in a, a tanu khat mo khak, mo khak mah suak ve maw, mo khak. Tua cianga a dang ding om nawn lo leuleu, a khat zong pen a mo khak hun mah in a, a sum om lo. A tua cianga tua Saint Nicholas cih mihau le Pasian thu um pa in a tua thei ahih cianga, a zan kik cianga, a hun dang khat cianga pen a tua suai pen khiat leuleu. In a tua le a masa pen tua a khiat ma pen hih innteek pan a, hih papi pan pen hih koi pan pai ding hiam cih lamdang sa, inn la kal uh hong pai theih nading om lo. Tua cia hih chimney ci in a, hih meituahna mah tawh, tua a zawn, tua a kimah zan a ngak khinkhian, a ngak khinkhian in a tua le a zan kik cianga hong khiat lian cianga deihtaka en in a man ci ni. Man in a, bang hangin a hih bang na sem na hiam a cih leh, tua ken hih thupha kong bawlna hi maw tawh. In a tua no a ding kitangsam cih za kaih man a thupha kong bawlna hi ci in a, tua pen kuaman na gen kei un ci napi in a, aman tua pen thu manpha ahih man a mi khempeuh na gen in a, tua tungtawna pen tua tangthu ci ni, a taktak maw. Tua pen hong kizang, hong kizang toto in a, hih Christmas khawng cianga pen hih mawza, mawza sua chuchin, mawza khawng om kei in a pen a Jesu tawh mawza bang kisai hiam cih huai mahmah napi in a, a hiang tua pen a tangthu khat ci ni, a Lai Siangtho sung a i om lo hangin a, thu hoih nasep hoihna, nasep hoih sepna maw, thu manpha sepna. I gen nopna bang hiam cih leh, hih Christmas i cih pen a khiatna tampi nei tek hi na khempeuh maw, a vekin bel tuni gen zo kei ni. A in a, a tomin a gen leng pen thupha bawl hun hi. Amen. Bang hiam cih leh Jesu mahmah zong pen, Pasian mahmah zong a tapa Jesu ei a dingin a hong piakna, tua ahih manin a en tua pen i ngah ni, i lungdamna, i lahna hi. Halleluiah. En ei lam pan zong pen tua ahih manin en pen bang pia kik hiam cih thupi hi. Tua pen den ciang kikum suk lai ding. Halleluiah. In a tua ciangin a, a zomah khat gen lai leng a, in a sagih, nambat giatna pen a season of giving. In a piakkhiat hun mate, in a Christmas hun ciang pen bel piakkhiatna, letsong a tuamtuam, dena bang letsong naupangten ngah pah maw cih bang, in a letsong tuamtuam kipia. Tua ciangin a nambat kuana ah, a light in the darkness ci in a, leitung khuazing lakah khuavak tansakna mate. Tua ciang Christmas light khawng kibawl ngeingai ven maw. Khuazing, leitungah khuavak, Jesu khuavak mate, Jesu in a kei pen khuavak ka hi mate. In a tua khuavak Jesu lahna hi. In tua ciang nambat 10na ah, ngeina le, bang ci a, culture and community. Ngeina le zia le tong, kim le pam, nuntak zia mate, tua hong kilamdangsak, a kikhelna zia le tong, tua Christmas pen tradition hoih mahmah khat hi. Tua ciang 11na ah, lungdam koh theihna mate. In a reflection and gratitude ci in a, lungdam koh theihna. Late sung zong gen in a, Topa tawh lungdam thu koh theihna, lungdam koh theihna pen Pasian deihna ahihna mate. Tua hong kilangsak. 12na ah, ci in kei kaikhop 12na maw. In a, tua pen bang hiam cih leh, letsong piakna zong hi, lakna zong hi. Amen. In a, Jesu in mi khempeuh a dingin a hong kipiakhian ahi zong pen kuaten ngah ding ci a, dena a tungah i simna, a deih mite tung. Tua ciangin a, Pasian hong pia khin ahih hangin a en pen i lak kul hi. Halleluiah. Tua i deihna tungtawn a Pasian in a na hong sem ding hi. In a tua a tom in a, tua ciangin a om lai tawm khat in ah, 13na ah pen upna, mate, thaksuahsakna. Hih Christmas hun hong tun simin ah pen Jesu thu pen kigen hamtang hi. A kigen lo a om thei lo. In ah amah hih i nek i dawnte, ahih kei leh i zepnate pen thupi mah hi. Ahi a thupi pen Jesu hi den kia hi. Halleluiah. Letsong tuamtuam ngah mah ni, piakhia mah ni. Ahi a thupi pen, a lian pen, letsong pen Jesu hong piak gupkhiatna thupha. Amen. Tua pen a lian pen hi den kei ding hi. Tua pen i mangngilh loh ding. I upna maw, Jesu i upna tua thupi. In tua ciang 14na pen bang ci a, celebration of light and decoration ci-in ah, den a i gen tawh kinai in ah, kipuahna, mate, kizepna. I puansilhte zong hong tuam hi, Christmas hunte kipuah kizem hi hang. Innte zong zem hi hang, mate, saite zong zem hi. Business zong tampi piang hi. Ahi hang tua hun ah a thupi pen bang hiam cih leh, a pualamte, i muh theihte i puah mahmah in ah bang puah ding hia leh, a sunglam puah zel ding. Halleluiah. A pualam a kimu thei innte, i biakinnte, ahih kei leh i puante i puah mah bang i sunglam puah, i puahna zong hi ding, decorate, mate. In a hoih thei a i zepna, i lungsim a hoih thei ding in ah Pasian i zia le tawng tawh kituak thei in i puahna zong hi ding hi. Amen. In ah tua ciangin ah 15na ah global celebration, leitung bup in bawl ahih manin ah Christmas pen Lai Siangtho ah om le om lo cih zong thupi lo zaw in ah, den ah a tunga teng bek en leng zong tua sa tamzaw tampi om lai in cin maw. Zong kaikhawm leng om toto lai in cin ah. Tua pen eima thu hi lel e maw. A Lai Siangtho tawh hih toto leng tampi i behlap ding om in cin ah. Hih a tunga teng hangin ah Christmas pen bawl loh phamawh, thupi mahmah ahihna tua a zomah gen nuam ing. Amen. In ah tua ciangin ah hih lim sungah pen tawmkhat i et ding ka deih om hi. In ah Manglai tawh kong gelh hi in ah, khangnote'n zong na etsak le uh cin cih deihna bulpi hi. Hin hih munah i et ma-in ah Lai Siangtho khat sim lai ni leh a sau pian khat maw. In ah Judah gam Herod kumpipa a man laitakin Bethlehem khua a om, Bethlehem khua ah Jesu a suah khit ciangin mipite in nisuahna gam, mipil, sorry, mipil maw, mipilte in ah nisuahna gam panin ah Jerusalem khuapi ah a tung uh a, tua laitaka suak Judah kumpipa koi laitakah om hiam? Nisuahna gam lam panin ama aksi ka mu zo uh hi. Nisuahna gam panin ah ama aksi ka mu zo uh hi. Aksi om lo hileh nisuahna gam a cihteh gamdang a cihna hi, tawm gen pak leng maw, gamdang hi. In ah gam khata thupiang pen tulai dana email, online, live cih khawng om lo hi ve maw, ahi a leh. Tua hi cianga mi khempeuh gam tuamtuam in ah a theihtheih nadinga pen bang hiam cihleh, gam khempeuh pan, khua khempeuh pana i muh theih nading pen a koi taka om kul hi a, a tung lamah om kul hi. Halleluiah. A sang pen mun khat a om kul hi. Zangkong ah na om phial zong kha mu ding hi teh. America na om zong kha mu ding, Australia na om zong pen bang ci a leh kha mu ding. Gam tuamtuam mi khempeuh a muh theih nadingin ah aksi tawh Pasian laksak hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah tua hi in ah nisuahna gam lam pan ama aksi, ama aksi ka mu zo uh hi. A bia dingin ka hong pai uh hi ci-in a dawng uh hi. Herod kumpipa in tua thu a zak ciangin Jerusalem khuami khempeuh tawh a lunghimawh uh hi. Kumpi a thak hong suah ding ciangin ah a omsa kumpi a lunghimawh hi. Ama za laih ding cih hi mawk ahih manin ah ama hong muhna ah tua pen a lunghimawh hi. Tua ciang amaute in Pasian kamsangpa, amaute in Pasian kamsangpa khat in, Judah gam Bethlehem khua aw, Judah gam khuapi lakah nang khuaneu, khuagina lo na hi kei hi. Bang hang hiam na cih leh keima mi pawl Israel mite cing dingin nangma sungah mangpa khat a piang ding hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Judah gam Bethlehem khua ah Khazih a suak ding hi, ci-in kumpipa kiangah a gen uh hi. Amen. Herod in, Herod in ci ni, in ah mipilte samsima, mipilte samsima, thauhlanite samsima ci pak ni. In ah aksi kilat hun phatakpi in dong a, hoihtakin ah dong cian, mate, sitsisaka, thauhlanyi paisaka, a theih khit ciangin note pai unla, tua naupang va hahzon un. Na muh uh leh kei kiangah hong gen kik in. Kei zong pai-in tua naupang ka va bia ding hi," ci-in vaikhak a, Bethlehem khua-ah a paisak hi. Tuate in kumpipa thu a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna gam lam pan a kimu aksi in amau mai-ah pai a, naupang omna tung a tun ciangin a khawl hi. Mipilte in tua aksi a muh ciangin nuam mahmah uh a ci. Halleluiah. Aksi a muh uh ciangah nuam mahmah. Jesu hong suah ding a theih uh ciang amau zong na nuam hi. Inn sungah a lut uh leh, inn sungah a lut uh leh naupang le a nu Mary. Tuucingte hun lai bel naungek ci-in, hi takah naupang ci-in ah, Lai Siangtho i et kawikawite pen amah kum 1 pan kum 2 kikal a phata ding danin a kiseh maw. Inah naupang le a nu Mary a muh ciangin bia uh hi. Amen. Mipilte in zong bia uh hi. Tuucingte in zong bia uh hi. Halleluiah. In amau van a suah khit uh ciangin kham le paknamtui le mirah a pia uh hi. Tua mipilte in. Tua nung ciangin Herod kumpipa kiangah a pai nawn loh nadingin a mang sung uhah thu kipiakna bangin amaute khua-ah ciah dingin lampi dang a tawn uh hi. Amen. Amen. Inah hih kei bang tu laiteng ka sim cianginah a tuaminah Pasian inah hong phawksakna tampi om e maw. Bang hiam cileh dena Lai Siangtho i sim mah sa mi khempeuh ading, Pasian mi khempeuh adinga accessible mate, mi khempeuh i lak theih ding, neih theih ding, mi khempeuh i biak theih dinga Pasian hong kipiakhia na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah tuucingte ading bek hi lo. Inah hih munah, hih a lim tawm khat en lengah, hih a lemah i et cianginah bang a masa pen tuucingte koih kai ve. A kimu thei diam bel thei kan. Tua ciang a nihna pen mipilte. Tua ciang a thumna pen kumpi, Herod kumpi ci ni. Veilam ah maw. In tua teng koih suk. Tua ciang hih tuucingte tungah pen Luka 2:8 paninah 20na sung a gen mah banginah pen tuucingte i cih pen kua hiam? Tawmcik a tomkaihna hinah en pak lengah tuucingte i cih pen tua hun lai-inah mipi lakah mate hih pah un cin cin a taihuai khawngah pen a kithusim pente hi lo hi. Mite inah a nawlkhin piante hi. A guallel piante hi. David te khawng maw taw a neu lai-a pen tuucing cih pen a ute sep nop loh a sem hi. Siang gen leng tuucing pen a ute inah zo thawh ahih cianga pen amah neu pen ahih cianga maw taw nautumpu ahih cianga a va sawl uh ci ni. In tua dan hi. Inah tuucingte cih pen bang cia siapi hi lo hi. Ci bang ni maw, siapi hi lo. Mite hi nawlkhin minam mi group khat hi. In tua cianginah hih a Lai Siangtho sungah i et ciangin pen hih tuucingte pen tua a kim le a paam a kinaina muna local ci ni maw, a local mite hi. A local bang hiam cih leh Jerusalem ah tuu ganhing tawh biakpiakna kibawl cianah tua tuute khawng kipia inah tua a tuute khawng a cing ding kisam ci mai ni maw. Tua pen a kicial sawn ci mai ni. In tua dan ahih manin amau pen a kim le a paam a naina muna omte hi. Inah tua hinah hih ahi zonginah hih takah pen bang hiam cih leh hih Luka 2:8 pan 20na sung i et cianginah hih tuucingte khiangna tawmah zong mate, mite i nawlkhin, mite i thusim lo tuucingte kiangna tawmah zong Pasian vantung mite kilang hi. Amen. Khat veivei ciang i nuntakna sungah pen kei min hong thei kha kei ve. Ahih kei leh kei la ka minthang kei lo a, la nei lo a, la piakhia zo lo a, la sem zo lo a mate, ahih kei leh kei background nu le pa i zong ahih kei leh bangmah nei lo a, hong tawsawn ding, hong lamto ding nei lo a, cina khat veivei cianginah mite i nawlkhin dan bang sa inah i om hun zong om thei kha ding hi. Ahi zonginah Pasian inah tua nawlkhin banginah na kingaihsut hun teng, kei tagah lubawk, kei meigong hi a na cih teng mah Pasian inah na kiangah maw taw hong paisak ding hi. Halleluiah. Hih bang thangah mah, thangahna bel tampi om inah tuate lakah hih thangahnate pen tawmkhat etkak theih dia tawmcik gen nuam hi ve. Hih tuucingte pen bang hiam cih leh amau a pai zo lote hi. Mate, inah mipil misiamte zong hi lo ahih maninah vantung mite pen bang cih leh kua kiang a pai a leh amau kiangah va pai hi. Ahi zong mipilte pen mipil mihau ci ni maw. Mipil mihau hi. A pil bek lo mihau hi. Mipil thum i cihte maw, thum dia kilamente ci ni. In amau a pil bek lo hau ahi ve. Ahi a, letsong tampi zong a manpha tampi pia zo mawk ahi teh. In a sum zong a nei uh hi. Tua ciah amau pen a utna na va a pai zote hi. Pai nadingin maw, sum nei. Tua ciangah pen a sem zote zong pen a sep zawhna tawh kituakin pen amau zong hi, in mu hi. Halleluiah. Halleluiah. A patna kibang lo. A lai, a patna pen bang hiam cih leh amau Jesu mu ding tek mah uh hi, a vek un ah. Ahi in a laizangah a process ci ni. Tua pen a tot lampi uh kibang lo hi. Ahi zong pen a tawpna ah Jesu mu tek uh hi. Halleluiah. In ah, tu laitakin ah i nuntakna sungah Jesu Pasian mai i muh theih nading, ahih kei leh Pasian i zon ciangin ah i kipatna pen Pasian zong ding lunggulh man hi. Ahi zongin ah tua kikal ah i lampi tot pen khat le khat kibang lo kha ding hi. Pawlkhatte pen suang tampi lakah, suang hum tampi lakah kitawn kha ding hi, a lam lai-ah maw taw. Pawlkhatte pen khitui naptui tampi kantan in ah Pasian i zong hun om kha ding hi. Pawlkhatte pen bel nop zenzen in ah, lem zenzen in i pai hun zong om kha ding hi. Ahi hang a thupi pen ah a tawpna Pasian tawh i kimuh ding thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Koi lampi, koi lampi tawn ta leng Jesu tawh i kimuh ding tua pen a thupi pen hi. In tua hi in ah hih tuucingte tungah pen a nihna, a tunglam pan a nihna tawh en leng pen bang hiam cih leh, bang, Luka 2:9 pan 12na sungah pen vantung mite in ah gen hi. Halleluiah. Vantung mite in amau omna va pai ngiat in ah va gen ngiat uh hi. Hih good news pen, ahih kei leh hih lungdamna thu pen vantung mite in va gen hi. Tua leh hih tuucingte in ah tua lungdamna thu a zak uh ciangin ah bangci dawn kik uh leh, bangci response ahi a leh, Luka 2:15 pan 20 sim nawn kei ni in ah, a thu a i theihsa hi in ah, bang hiam cih leh amau pen thakhat thu a pai pah hi ci. Halleluiah. Lawp mahmah uh hi. Lawp setsen uh hi. Lawp mahmah hi. Tua ciangin ah hih a bia dingin ah pai pah uh hi. Cihnopna bang hiam cih leh Pasian pen lawpna tawh bia ding deih hi. Amen. I lawpna, i lunggulhna a deih Pasian. In tua hi in ah hih tuucingte i nuntakna pan bang hong laksak hiam cih leh, mite i nawlkhinna i kha phial zongin ah, mite i phawk lohna i kha phial zongin ah, sum le pai ahi zong, haksatna ahi zong, ahih kei leh nang i nuntakna tualniam na sa phial zongin ah, Pasian in ah nang Pasian kiangah mite lakah a kilang vava in ah na sep zawh kei leh Pasian nang omna munah, na khukdinna munah, na khitui tawh na luanna munah, mate, na omna munah Pasian ah hong ensuk in ah, hong paisuk a, hong hehnem ding a, ama hoihna hong kilangsak ding hi. Halleluiah. Nang i level tawh kituak a Pasian na hong sem ding cih tua kilang hi. Tua pen mi khempeuh cih sungah pen tua a kihel hi pai. Halleluiah. Nang le kei zong tua lan ding mun hi. Tua ciang hih mipilte leuleu e leh, mipilte leuleu e leh bangci kilak a hia, den a i gen mah banah aksi tawh, tua pen amau khual sawtpi ci ni. Pasian Jesu a muh nading uh pen thakhatin baih lam lo hi. Khua tampi kantan kul hi. A gam a gam in ah kantan kul hi. Sum le pai tampi bei ding hi. Gim mahmah, tawl mahmah ding hi. Halleluiah. Gim mahmah, tawl mahmah ding hi. In ahi zongin ah amau pen lungkia lo uh hi. Jesu a muh mateng un ah dong uh, zong uh hi. Amen. Amen. Pawlkhat ten pen Jesu pen mu baih deuh ding hi hang. Pawlkhat ten pen mu hak deuh ding hi hang. Amen. Jesu tawh a kimu hak dong om ding a, a kimu baih deuh dong om kha ding hi hang, kibang lo kha ding hi hang. A kimu lai ding zong om ding hi hang. Amen. A piangthak nai lo zong om kha ding hi hang. A sawt lo a piangthak ding. Khat le khat i hun kibang lo kha ding hi. Ahi hang a tawpna Jesu tawh kimu ding, tua pen i tawp i tupna hi. Halleluiah. Tua pen kimuh pelmawh ding hi. Tua a thupi hi. Pawlkhatte pen tu laitak pen Jesu tawh a kimu khin om ding, a kimu ding om ding, a paipai lai zong om kha ding hi hang. Lungkia lo ding hi hang. Innkuan sungte ah, unau sungte ah, i tate lakah ahi zong, mate, in ah i level, i dinmun ciat pen a tuamtuam ah om ding hi. Tua pen kihawmthawh nading om lo hi. A process a paipai lai hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh i kipatkhiatna kibang lo ahih man hi. In tua hi in ah, hih mipilte tungtawn ah pen bang sin thei hiam cih leh, haksatna tampi phukha in ah kantan a lungkia lo in ah amau zong citaktak in ah zong uh hi. Jeremiah sungah bang na gen hiam cih leh, kei hong zong, lungsim takpi tawh kei hong zongten bang ci a leh hong mu ding uh hi. Amen. Pasian pen lungsim takpi tawh zonna a deih Pasian hi. A deihte tung pai ding a, a zongten mu ding uh hi. Halleluiah. A kiuten bang ci a leh kihong ding ci hi. Tua hi in ah, hih mipilte in ah tua banah pen letsong tampi pia ci hi. In ah hih letsong a piaknate pen a khiatna zong tampi, a khiatna zong bel om in ah, in ah tuate lakah ci ni maw, in ah tuate lakah tawmkhat i et ding ka deih khat om hi. In tua pen bang hiam cih leh, hih mipilte in ah Jesu a muh nading pen vantung mite dan hi lo, baihlam het lo hi. Tampi sup lawh, tampi bei lawh, a hangin ah mu veve. A tua cih theih nading a pen a kum zong, a hun ci ni, a hun zong tampi bei ai ve. Ai a deh, a Lai Siangtho dan a i et ciangin ah hun sawtpi mah la hi. A tawpna ciang bel mu. Ahi zongin ah hih munah pen ka phawkkhak pen bang hiam cih leh, hih mipilte in kiniamkhiatna nei hi ci-a ngaihsun ka ve kei bangin, cihtakna le kiniamkhiatna, Pasian lunggulhna, Pasian muh loh phamawh. A Lai Siangtho i simteh nisuahna lam pan ci-in ah pawlkhatte in Arabia, ahih kei leh pawlkhatte in Babylon lam, ahih kei leh Persia mate, Persia hi Iran lam ci-in ah, a hang bangbang hi ta leh nisuahna lam ci ziau ni, a kitel pen ding in ah nisuahna lam pan in ah amau pen Pasian thu umte hi lo hi. Lam khat pan gen leng Gentile te hi, Gentile mite hi, Jew te hi lo hi. Hih panin ah bang lak hiam cih leh, pilna siamna zong a level tuamtuam om kha inteh, minam zong a tuamtuam om kha inteh, a hang mi khempeuh ading ci ahih manin ah mi khempeuh in ah hih lungdamna thu a ngah theih nadingin ah Pasian Lai Siangtho ah hong suaksak na hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen mi khempeuh i cih pen a tuucingte bek hi leh mi khempeuh huam zo lo hi. Ahi zongin ah a mipil, a misiamte le a gamdang mi, midangte a vekin ah a khial ciangin ah mi khempeuh hong huam zo hi pan hi. Halleluiah. Tua in ah hih mi khempeuhte tungah pen hih lungdamna thu a kizel ding pen a deih Pasian hi. Amen. In ah amaute i nuntakna tungtawn pan, a sepna tungtawn panin pen bang mu thei hiam cih leh, kiniamkhiatna, cihtakna, lunggulhna nei hi ci-in ah kei bangin ah tua machiatchiah ing, muhsak ing maw. Bang hiam cih leh, Jesu a muh ciangin ah, hih dan ahi ve, kei bangci a, a sunglam pana kei khansa dan, ahih kei leh kei tel theih dan pen bang hiam cih leh, a zenzen in ah tuucingte in ah pen hih Jesu pen bangin ah niamtakin ah, zawngtakin ah hong suak hiam i cih ciangin ah maw, i cih ciangin ah a zenzen in ah kumpi ahih manin ah kumpi innsung, mihaute innsung suak leh pen mipilte pen tung thei ding, ahih leh mihaute pen tung thei ding mah ni. A hang pen kua tung thei lo ding hiam cih leh, tuucingte, pilna nei lote tung thei lo ding hi. Bang hiam cih leh, kumpi inn sungah a pai ding cihte pen a haute bek mah pai thei ding hi. Kumpite tawh connection a neite bek mah tung zo ding hi. Ahi zongin ah hih takah bang good news om hiam cih leh, mipilte, mihaute leuleu in pen a ut nak vua leh, mate, bawngbuk sung ahi zong, bawngkuang sung ahi zong, bawngkuang kim le pam ahi zong, ahih kei leh mipi lakah ahi zong, mizawngte lakah pen pai thei uh hi. A kidal bangmah om lo hi. Tua ahih ciangah pen hih tangthu pen tangthu dana mu lo dingin ah, Pasian in a geel, mate, kamsangte a genna a tangtung ahih banah mi khempeuh a huamkim ahihna pen hong kilangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah hih bangin ah Christmas i bawl ciangin ah ka neu lai-a ka zak khat a hawm sawn lengah a tawpna lamah bang, no zong za ngei nuteh. Bang hiam cih leh, siate in a gen ngei khat pen, mui nih khat kibawl hi ci ve. Christmas pawi, Christmas hi lo, Christmas hun mah suak ve maw. Khuadam mahmah hun in ah mui nih khat kibawl ci. Tua mui nih a bawlpa in ah a lawm le gualte tampi tak sam, khangno pa in ah ci ni. A lawm le gual tampi tak sam uh. Sam in a hiang khua dam mahmah, khua dam mahmah in vuk kia ziahziah. Tua leh amau inn sungah a lumsakna tawh pawi bawl in ah nuamsa in ah ne in dawn in ah lam ziahziah, gamlum ziahziah ci ni, lasa lam in ah diang in ah music hong ziahziah. A tua laitakah a mui nih innteekpa pen, innteekpa pen inn pua pusuak in ah, a pusuak laitakin ah khua dam lua mahmah ahih manin ah, mi lah tam ngeingai ahih manin ah, a tua inn pua inn nungah a pusuak a innteekpa, a mui nih neipa pen, a mui nih neipa pen a pusuak lam kithei kha lo. A tua leh khua dam ahih manin ah tua a sunga a pawi sim a lawmte in ah a kong khak. Khua dam e hih, khua vot e, vuk la kia ci-in ah khak uh. A khua a pua pen khua dam setset mahmah hi tuak ahi ve. A tua leh a sungate pen nuamsa lua, lam diang nuamsa. A man kuan uh ciah zingsang lam kuan ciang, maw taw, a ci in a ciah kuan nop cianga pen, tua leh i pawi teng zong a man kuan i tangin ah innteekpa, mui nih bawlpa, mui nih neipa pen ama gen nop khat le nih, sponsor pa gensak ni ei ci a kizon vua leh mu lo. A kawm hiam ci zong ngeingai, inn tung inn nuai. Maw taw, a veka zong kawikawi, inn sung bup mu lo. A tua le bang dan hi peuhmah ding hiam cin inn pualamah a paikhiat vua le pen amah a sunglam pana tawhkal ai cia, a mui nih neipa pen a sisa a mu ci ve. Khua vot lua maw taw, khua hun sia lua ai cianga na sita. Deitaka kiukiu ta leh kong kihon lo ai cia, gamlum lua. A mui nih nei a inntek a sponsor pipa pen a pualamah si. Ina hih tangthu ka zak cianga pen ka lung ka neu a ka zak ina ka lungsim bang suk kha mahmah hiam cileh, hih Christmas i bawl ciangina pawi zong bawl ai nuamsa ngei, nek le dawn ne ngei nuamsa ngei. Mete, ina pawi kha mah ngei. Ahi zong a thupi pen tua a mui nih neipa Jesu hi den kei. Halleluiah. Halleluiah. Khaivei ciangina khangnote bangina pen nuamsa na pawi bawl ina i bawl ciangina a mui nih nei taktak a Jesu pen kimangngilh kha thei hi. Amah pen inn pualam khua kikoih kha thei hi. I sungah a teng den ni a thupi hi. Halleluiah. Inn sungah i omsak ding kitangsam hi. Tua ina na nuntakna hong khel nuam ahi. Halleluiah. In tua ahih manina a tawpna bang teng tawh hong khum nuam ka hiam cihleh, dena a tunga i sim ahi Mate 2:11 tawm khat sem kik ni. Inn sung a lut uh leh naupang le a nu Mary a muh ciangin a bia uh hi. Amau van a suah khit uh ciangin kham, paknamtui le mira a pia uh hi. Tua nung ciangin Herod kumpipa kiangah a pai nawn loh nading a mang sung uah thu kipia ahih manin a kithupiak mah bangin amaute a khua vuah ciah dingin lampi dang a tawn uh hi. Halleluiah. Hih munah Jesu a zong pen mi nam thum, ahih kei leh group thum om hi. A group khat pen kua leh tuucingte hi. A mu uh hia leh mu uh hi, bia uh hi. A nihna leh kuate a leh mipilte. Jesu zong hia leh zong. A mu uh hia leh mu uh hi. A thumna ah Jesu a zong khat om lai hi. Tua pen kua leh Herod kumpipa hi. Herod i galkapte hi. Herod a kumpi nasemte hi ci ni maw? Ina hih Herod ten a hang pen ama hi zonnopna bang hang, a hang kibang lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Vantungmite na nung, bang hia, tuucingte kiangah a gen ciangah amau hi Jesu a muh nopna pen bang hang mu nuam hia leh a bia dinga mu nuam uh. A bia dingin zong uh hi. Jesu pen a bia dingin zong uh hi. Number khat. Number nihna ah mipilte na leh Jesu bang dinga zong uh hia leh mu dingin a bia ding. Bek tham lo a van manpha tampi tawh pia uh hi. Halleluiah. Ahi zongin ah a zong veve, a mu nuam veve. Hih Herod kumpipa na bang a leh ama sawm pen, Jesu pen bang dia zong a leh that ding hi mawk hi. Hih a tawpna lian ka lungsim sukha mahmah kiukiau sia hi. Tulai, tutung ci ni maw, tukum diakdiak pen ka lungsim sukha mahmah hi. Bang hiam cih leh Moses in ah, Moses hong suah ciangin ah, mate, Pharaoh kumpi in ah amah pen kumpi suak ding, thei ding danin ah a theih ciangin ah naupang khempeuh that hi. Ahi a leh tua ahih manin ah that ahih manin ah a sih loh nadingin ah Moses pen kiselcip hi. Naupang khempeuh lakah Moses bek mah suakta, tua hun lai-in ah. Halleluiah. Bang hiam cih leh Pasian i kamciam ahih man hi. Amen. Pasian kamciam pen kuaman sukha thei lo hi. Halleluiah. Ahi zongin ah tua Pasian kamciam sukha thei lo ahih hangin ah a kim le a pam ah a kem a cinpih ding Miriamte zong, Moses nute zong, ahih kei leh Pharaoh kumpi tanu mahmah hi zong pen a mite kitangsam hi. Pasian in tuni-in ah hong kamciam tampi om kha ding hi. Hong tangtung pelmawh ding hi. Abraham bangin ah mate a kamciam pen tangtung ding hi. Ahi zongin ah tua Pasian kamciam pen tangtung ding hi napi-in ah zong zekai thei, zong nawngkaina tampi om thei hi. Zetna tampi zong om thei kha ding hi. Tangtung ding hi. Ahi zongin ah ei mihingte in zong ei mawhpuak om hi. Halleluiah. Hoihtak i kepsiam ding kitangsam hi. Mosi pen kep kem uh hi. A kithah loh nadingin ah Jesu zong a nu le a pa Mary le Joseph te in ah a kithah loh nading koitak a paipih a leh Egypt gam a paipih, kibuppih hi. Refugee a va paipih uh hi. A sih loh nadingin ah. Tua hi-in ah mihing, hih mipil thumte na hi leh, mipil thumte na hi leh bangteng tawh pia leh kham, paknamtui le mira ci-in ah kham, kham i cihte bang laksak a leh suai mate, gold. Kham in ah pen kumpi hong laksak hi. Halleluiah. Hih Jesu pen Judah kumpi ahihna tua hong langsak hi. Nambat nihna paknamtui mate. Inah paknamtui inah bang laksak hiam cih leh biakpiakna, a siangtho namtui biakpiakna hong laksak hi. Halleluiah. Inah a thumna le a tawpna pen mirah ci inah, tua mirah inah bang dang, tua bang hong laksak hiam cih leh misih ciangin ah a kizang, bang cia embalmment a kibawl ciangah a uih loh nading, a namsiat loh nading mate, inah tua zatui nam khat ci ni. Tua a piakna ciangah Jesu pen ni khat ni teitei ciangah hong si ding ahih manin ah tua a dingin ah a vui bang ci-a tua a lahsakna mate. Inah hih mipil thumte inah a Jesu a suak panin napi inah a sih ding dong pen na mu khawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu inah hih tangthu a piang taktak thute tungtawn inah nang le kei ne leh Jesu bang i pia kik diam ci hi zaw hi. Amah hong kipia khin hi. Halleluiah. Inah Jesu a sang khinten zong a sang khin hi. Ahi zongin ah tua i san khit banah en tua leh i piak ding bang om lai hiam ci hi zaw hi. Halleluiah. Inah hih hong nusiat nuam ing. I piak ding bang hiam? Mipilte inah nam thum pia hi. En zong i piak theih ding nam thum om hi. Nambat khatna bang pia thei ding hiam cih leh i nuntakna, a beisa i nuntakna khempeuh Jesu tungah ap kik thei hi hang. Halleluiah. Pawlkhatte pen a beisa hunsa a gualzo om ding hiam, a minthang om ding hiam, a nuamsa om ding hiam, a hau zo om ding hiam, ahih kei leh a khasia a guallel om ding hiam, a hoih hi ta leh a hoih lo hi ta leh Topa nangmah inah tavuan laksak in nangmah ci inah a beisa hun teng pen Jesu kiangah ap ding hi hang. Amen. Tua ciang a nihna pen tu laitaka i dinmun Jesu kiangah ap thei hi hang. Halleluiah. A nam nih ah inah i tupna tampi om ding, i geelna, i lunggulhna tampi om ding hi. Tuate pen Jesu tungah ap ni. Tu laitak i dinmun, tu laitak i hihna present mate, inah tu laitak letsi a ci ni pen Pasian kiangah, Jesu kiangah ap thei hi hang. Nambat thumna le a tawpna pen i mailam a ding Pasian kiangah ap ni. Halleluiah. Kum hong bei ding hi ta, kum thak sungah i tupna, i ngimna tampi zom kha ding, i lunggulhna tampi om kha ding hi. Ahi zong tuate Pasian inah hong gualzawhpih theih nading inah a beisa hun, tu laitak le mailam hih nam thum teng tawh Pasian kiangah i ap ding a, ei le ei i ki-apna, i neihna ah i ngaihsut ding pen Jesu pen bang hangin ah bia na hiam? Tuucingte mah bangin ah pahtawina bia nuam na hih man hiam? Mipilte mah bangin ah na neihna lam tawh, na siam pen tawh, na thatang tawh a bia nuam na hiam? Ahih kei leh Herod kumpipa mah bangin ah ama hi lunggulhna khat lel a fulfill nadingin ah, mate, ahih kei leh suksiat nopna tawh, thah nopna tawh, bawlsiat nopna tawh, ahih kei leh nang i mimal ngaihsutna tawh Jesu a zong na hiam? Jesu a zong tektek pen a hang kibang lo hi. Tu-in ah Pasian bang hangin ah bia hiam? Jesu bang hangin ah zong hiam? Tua ngaihsun kawmin ah a than a ki-ap kawmin i vekin ah dingto in ah hih la sa ding hi hang. In ah i sak kawmin ah leitung thupiang tampite a omna kawmkal